Hello, and welcome to this Gaelic service for Remembrance Sunday. My name is Melvin Wood, and I'm the interim moderator of St Columba Gaelic Church in Glasgow, Scotland. Although my wife is a native Gaelic speaker from the Isle of Skye, unfortunately I don't speak Gaelic myself, and for that reason I don't normally appear on camera in these webcasts. However, it's my job to collate the recordings which I receive from others and put them together into a webcast, which then becomes the latest production for Eaglais Air-loidhne. Unfortunately, this week things did not go entirely according to plan. The complete service for Remembrance Sunday was to be coming from St Columba's Church here in Glasgow. However, due to a technical hitch, only some of the recorded clips were successful. So you will see some of the service from St Columba's, including the laying of the poppy wreath. However, some of the important bits, including Graham Morrison's sermon and prayer, are missing, and I apologise particularly to Graham for that. To compensate for that, Duncan Sneddon, the Church of Scotland's Gaelic Development Officer, is going to be leading us in prayer and will deliver a sermon which was written by the Reverend Dr Roddy MacLeod, and that's printed in his book of sermons which he published about 5 years ago. So I apologise for this service not being exactly as we planned it to be. However, I hope you find it a blessing and an inspiration nevertheless. Now, I'd like to say something else just before we start the service. I'd like to just thank all the contributors to Eaglais Air-loidhne who have made it possible to webcast a Gaelic service every Sunday since the onset of the coronavirus back in March. First, we did it to our website in a very simple way, and then we went on to this YouTube channel as I began to learn more tricks and to get to grips with the video editing and so forth. It's not the BBC by any means. Eaglais Air-loidhne is very much an amateur effort, and also in each webcast the main participant is given quite a wide remit to produce a service in their own style. But it has given rise to a service which is reaching Gaelic speakers all over the world, which we would never have thought possible at the beginning of this year, and for that we thank God. I'm also thankful to have a regular team of soloists who contribute psalms and hymns, both traditional and contemporary in style, and occasionally we have the recorded service, recorded music as well. So it's an eclectic mix, but I hope one that will continue to appeal to our growing band of likers and subscribers. And please don't be afraid to like and subscribe to the YouTube channel and add any comments that you feel could help us improve. This week, as I say, it's been a bit more of an adventure than normal. I'd also like to say one more thing before we begin. The closing clip that you'll see from the service was shot in St Columba's Church, and it's got a view of the remembrance wreath and the colours, and as you see that, you'll hear the well-known tune Highland Cathedral being played. And St Columba Gaelic Church has been known as the Highland Cathedral since long before that tune was written. It seems an appropriate way to finish the service, and I think it's especially appropriate as we're going through a difficult time just now, and the future of our Highland Cathedral here in Glasgow is really quite uncertain. As you can imagine, the costs of upkeep of such a large building are very great, and the time has come that major expenditure is needed on the fabric. While it is the dearest wish of the congregation to stay in its home, the Presbytery of Glasgow is now asking us to consider alternatives. So far, we've not been allowed to restart live services, which has been possible in most other churches with the easing of some of the coronavirus lockdown restrictions. And there has to be some question about whether these live services can ever restart. And even if they do, how long we can continue with them before a more long-term solution is found for our needs. For the moment, we are allowed to go into the building to record the occasional service like this one, to go in in small numbers and to make this webcast possible. But that's all we're allowed to do. And really the congregation wants to start live worship, and that's not the easiest thing that we're finding. And so I would ask for your prayers as we reflect on the future of the Gaelic ministry here in Glasgow and the west of Scotland, and as we reflect on the changes that we shall have to make to continue the life and witness of Christ's church to those who treasure their Gaelic and Celtic heritage through the rest of the 21st century. Enjoy our service today. Mòran taing. They shall grow not old as we that are left grow old. Age shall not weary them, nor the years condemn. At the going down of the sun and in the morning, we will remember them. We will remember them. Thathar a' leughadh ann an leabhar fàidhean Isaiah, aig a' 25mh caibideil thairis air an 20. O Thighearna, is tu mo Dhia, àrdaichidh mi thu, molaidh mi d' ainm, oir rinn thu nithean iongantach is tarsainneach agus fìrinn do chomhairlean o shean. Oir rinn thu a' chathair na tòrr, am baile daingeann na chàrn-sgrios, chum thu àros nan coigrich o bhith na bhaile, gu bràth cha togar e. Air an adhbhar sin, bheir an sluagh borb dhut glòir, gabhaidh cathair nan cinneach uabhasach eagal romhad. Oir bha thu ad neart don bhochd, ad neart don fheumach na thairc, ad dhìdean on abhainn, ad sgàil on teas, nuair a bha gaoth nan uabhasach mar thonn a' sèideadh ris a' bhaile. Mar an teas ann am fearann seargaide. Bheir thusa a-nuas fearann na h-uabhaireachd, mar an teas le sgàil sheòil, ìslichear gèag nan uabhasach. Agus anns a' bheinn seo nì an Tighearna do na h-uile chinneach cuirm de nithean blasta, cuirm de fhìon aosta, de nithean blasta làn de smior, de fhìon aosta air a dhèidh-tharraing. Agus sgriosaidh e air a' bheinn seo an còmhnaidh a chòmhdaich aghaidh nan uile shluagh, agus an sgàil a bha air a sgaoileadh thar na h-uile chinnich. Sluigidh e suas am bàs le buaidh, agus sgiobfaidh an Tighearna Iehòbhah an fheur o gach aghaidh, agus maslachadh an t-sluaigh bheir e air falbh on talamh uile, oir labhair e an Tighearna e. Agus anns an là sin theirear, Feuch, is e seo ar Dia-ne. Dh'èist sinn ris, agus thairng e sinn, is e seo an Tighearna. Dh'èist sinn ris, nì sinn gàirdeachas agus ùidh na shlàinte. Oir gabhaidh làmh an Tighearna fios ann an t-sliabh seo, agus bidh Mòab air a shaltradh fodha, mar a shaltraichear connlach anns an òcrach. Agus sìnidh e a-mach làmhan na mheadhan, mar a shìneas am fear-snàmha a-mach a làmhan gu snàmh, agus bheir e a-nuas uabhar maille ri craiche laighean. Agus doimhneachd àrd do bhallaichean leagaidh e sìos, ìslithe e. Bheir e iad chum an làir, eadhon a chum na duslach. Amen. Bidh sinn a' seinn a chum cliù an Tighearna anns an 113mh Salm thairis air an 120, bhon an dànamh rann, Mar orra phrìseil air a cheann. sinn cruinn an-diugh, a chum a bhith mar latha cuimhneachain air na chaidh a dh'ionnsaigh a' chogaidh. Agus an t-seilbh a bha searraing iad airson Rio. Agus an-diugh mar latha cuimhneachain a' comharrachadh sin a-mach, ach am bi sinne airidh air an t-seilbh a rinn iad gach latha dar beatha airson sìth agus fois a bhith againn nar beatha. A chàirdean, gu mì-fhortanach bha trioblaidean againn leis na faidhlichean an t-seachdain sa, faidhlichean airson na seirbheis, agus mar sin, cha robh am fàidheall air an robh an searmon a chlàr Graham Morriston dhuinn ag obair. Mar sin, an àite an searmon a rinn e agus a lìbhrig e agus a chlàr e, tha mi a' dol a bhith a' leughadh searmon a chaidh a sgrìobhadh leis an Urramach an Ollamh Ruairidh MacLeòid. Agus tha mi cinnteach gu bheil a' mhòr-chuid agaibh eòlach air Ruairidh còir. Agus chaidh an searmon fhoillseachadh anns an leabhar aige Facal ann an Deagh Àm. Mura h-eil an leabhar seo agaibh mar-thà, mura d' fhuair sibh cothrom a leughadh, mholainn fhèin e, tha e làn searmonan a tha brìoghmhor, a tha substainteach, agus a tha air an sgrìobhadh ann an dòigh a tha cho ealanta. Agus tha iad uile gu lèir stèidhichte air a' Bhìoball, tha iad làn gliocais agus Spiorad Dhè. Agus 's e searmon a tha seo a tha iomchaidh airson an latha a th' ann, airson Sàbaid a' Chuimhneachaidh. Latha taingealachd, 's e sin tiotal an t-searmoin. Seo a sgrìobh Ruairidh. Air an latha seo, bidh seirbheisean air an cumail air feadh na dùthcha, airson cuimhne a chumail air an fheadhainn a chaill am beatha anns a' Chogadh Mhòr, agus anns gach cogadh a bha ann on uair sin. Oir an cois a h-uile buaidh ann an cogadh, tha call. Mar sin, tha dà smuain a' tighinn fa chomhair nar seirbheis an-diugh, buaidh agus call. Choisinn feachd Bhreatainn agus a càirdean a' bhuaidh anns an dà chogadh mhòr a rinn milleadh cho uabhasach anns an 20mh linn, ged a bha cùisean a' coimhead glè dhorcha aig amannan. Nuair a gheibheas sluagh Israel buaidh anns a' chath, bha an salmadair a' toirt glòir do Dhia. Gun teagamh, bhiodh an sluagh a' cur urram air na gaisgich a bha a' sabaid gu treun anns a' bhlàr. Ach air a' cheann mu dheireadh, bha e a' creidsinn gur e làmh Dhè, cumhachd Dhè, agus chan e uile gu lèir gaisgeachd an duine a thug dhaibh a' bhuaidh. Mar a sgrìobh an salmadair anns an 24mh salm thairis air an 26, Nis abradh Israel gu fìor, mura biodh Iehòbhah leinn, mura biodh Iehòbhah às ar leth tràth dh'èirich daoine rinn. An sin dhèantadh leò ar slugadh beò, an tràth las an corraich rinn, is ruitheadh tharainn tuiltean bras, sruth làidir thar ar ceann. Agus tha ciall sònraichte aig an salm sin dhuinne ann an Eaglais nam Manach Liath ann an Dùn Èideann, oir b' e sin an salm a bha na Covenanters a' seinn nuair a bha iadsan a' dol an cath. Ann an litir nan Ròmanach, tha Pòl a' sgrìobhadh seo: Anns na nithean sin uile a' toirt tuilleadh agus buaidh, tríd-san a ghràdhaich sinn. Ciamar as urrainn sin a bhith? Ciamar as urrainn dhuinn tuilleadh agus buaidh a thoirt a-mach? An urrainn rud a bhith ann nas motha na buaidh? Tha mi a' smaoineachadh gum bi cuid agaibh eòlach mar-thà air an naidheachd seo mu sheann bhoireannach ann an Eilean an Sgairp, faisg air na Hearadh, a bhiodh tric a' beachdachadh air na Sgriobtairean. Bhiodh daoine a' dol thuice le ceistean mu rudan anns a' Bhìoball nach robh iad a' tuigsinn. An-còmhnaidh bhiodh freagairt aice dhaibh a bha glic agus breithneachail. Chaidh faighneachd don bhoireannach seo ciamar a bha i a' mìneachadh an rainn sin: Tha sinn a' toirt tuilleadh agus buaidh. Ciamar as urrainn dhuinn a bhith nar tuilleadh agus luchd-buaidh? A' bhuaidh a thoirt a-mach, nach eil sin gu leòr? An iarraidh tu barrachd air sin? 'S e a thuirt a' bhana-Sgairpeach seo gur e a bh' ann an sin buaidh gun chall. Buaidh gun chall. Ann an 1918, thugadh a-mach a' bhuaidh mu dheireadh thall air na nàimhdean. Agus ann an 1945, bha an nàmhaid air a cheannsachadh agus thàinig an t-sìth. Ach cha b' ann gun chàil a bha sin idir. Air feadh Bhreatainn tha 60,000 càradh-cuimhne don fheadhainn a thuit ann an cogadh a' Chèisair agus ann an cogadh Hitler agus anns na cogaidhean a bh' ann on uair sin. Agus tha an aon rud fìor anns an Fhraing, anns na Stàitean Aonaichte, anns an Ruis agus ann an iomadh dùthaich eile. Agus 's e an aon sgeulachd a tha iad air fad ag innse, na carraigean-cuimhne a tha seo. Tha a h-uile ainm air na carraigean-cuimhne a' bruidhinn air call. Na milleanan a chaill am beatha. Na milleanan a chaidh a leòn ann an corp agus inntinn. Màthair a chaill mac gràdhach, bean a chaill fear pòsta, nigheanan a chaill leannain, piuthar a chaill bràthair, clann a chaill athair. Rinn ar caraid an t-Urramach Iain MacLeòid an t-òran drùidhteach sin Nam Aonar le mo Smuaintean, agus tha mi cinnteach gum bi mòran agaibh eòlach air. Rinn e mar chuimhneachan air Gòrdan Mac a' Phearsain, an saighdear òg às a' bhaile seo a thuit ann an cogadh nam Falkland. Anns an òran, tha e a' cuimhneachadh cuideachd air màthair Ghòrdain agus i gu brònach briste na seasamh aig uaigh a mic. Ma chluicheas an nàmhaid a-nis faic prìs buaidh, cridhe màthar sgàinte 's na gillean san uaigh. Air a' mhìos seo, bidh sinn a' cur urraim air na fir agus na mnathan a choisinn a' bhuaidh dhuinne. Tha iomadh beannachd againn mar thoradh air na dh'fhuiling daoine eile às ar leth. Chan urrainn dhuinn na h-euchdan acasan a dhìochuimhneachadh. Tha dàn aig Dùghall Mhac-Canain air a bheil an t-ainm An Gaisgeach. 'S e an Gaisgeach, saoilidh sinne, an saighdear treun a bheir buaidh anns a' bhlàr. Ach, ars am bàrd, tha buaidh agus buaidh ann. Tha e a' bruidhinn air dithis a bha iomraiteach ann an eachdraidh agus a bha air am measg nan gaisgich chalma, Alasdair Mòr na Grèige agus Cèasar na Ròimhe. Cheannsaich iadsan iomadh treubh, thug iad buaidh air iomadh dùthaich. Ach an do cheannsaich iad na h-anam miannan, an dorchadas a bha nan cridhe? Tha Buchanan ag ràdh, cha bu ghaisgeach Alasdair Mòr no Cèasar thug an Ròimh gu gèill. Carson seo? Oir ged a thug iad buaidh air càch, dh'fhan iad nan tràill dam miannan fhèin. Cò, ma-thà, am fìor ghaisgeach? Èist ris na tha am bàrd ag ràdh. Ach 's e gaisgeach esan a bheir buaidh air eagal bheatha is uamhann bhàis. Buaidh sam bith a thug an sluagh a-mach, adhartas sam bith a rinn iad, bha an salmadair airson gach urram a chur air Dia. Dhuinne chan ann, a Thriath, chan ann, ach dod ainm uasal fhèin, tabhair an cliù 's a' ghlòir air sgàth do ghràis is d' fhìrinn rèidh. Tha bàrd eile, Gobha na Hearadh, airson gach glòir a thoirt do Chrìosd airson obair na slàinte. Tha e ag ràdh, am bàrd cliùiteach seo, 's e ceannard treun na slàint' chuir an nàmhaid air ruaig, a bhuineadh a bhuaidh làraich fo spàirn bha ro chruaidh. Agus rinn Pàdraig Grant iomadh laoidh bhrèagha a tha fhathast air an seinn. Ged a bha e na Bhaisteach, bha agus tha meas aig Gàidheil anns a h-uile eaglais air na dàin spioradail aige. Chan eil aon de na laoidhean aige cho ainmeil ri Èifeachd am Fuil an Uain. Seo mar a tha an laoidh sin a' crìochnachadh. 'S nuair a bhios iad thall bhon a h-uile truaigh, 's a' cur an cèill cho thug dhaibh a' bhuaidh, chan eil a h-aon nach cur ris a chèile gur ann bha an èifeachd am fuil an uain. Chan ann mar thoradh air ar gnìomharan fhèin, no air ar creideamh, air nì sam bith as urrainn dhuinne a dhèanamh a bheir sinn buaidh air a' pheacadh agus air a' bhàs, ach mar thoradh air na rinn Ìosa air ar son, gaisgeach treun nam buadh. Buidheachas do Dhia a tha a' toirt dhuinne na buadha tro ar Tighearna Ìosa Crìosd. Amen. Nise, gun robh gràs ar Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh Dhè an Athar, co-chomann sòlasach an Spioraid Naoimh, maille rinn uile, mar seo a-mach agus gu bràth. Amen.